Puisha tongkino sengsani borok kaham eba bikra nukhungni borok hingkeno borok hamya abo ngui manya borok ni soi sinimo afrono nukjago eba sijago jefro dofani borok hodani borok ganani borok khorosasuk birmano jinjalok lai tongkhe sawo bini samo jotoni selai sikang busa eba busaya bubagra jora thigino dofani jinjalok laijaroni samo busana bagui koimung nargui tongo a koimungno yasagino edisi hapangni yakso samung sarifang okra borong ganang Animesh deborma te MDC borong ganang Ononto deborma khobui juda juda adongrok khoi hangkor bai khobjak 26 asram bari constituency bai khobjak Gopalnagar amseni Hindustan Bosongni khoroksa bukhuk Thwijanai borokni Nukhungo thangai Buchaoikha jongjalo klaitong majora Gopalnagar basalaiga sini khoroksa taku Gopal kondoni buma thimani just or meeting motongba phaya koi naipin borok kondoni koi tiprasarai nanglaijar boroboti prasana संतोते का दुख प्रकाश केंद्र থেকে ওর লোকাল এমডিসি বতং চিনো অন্তবাবু প্লাস চিনি তাপস বতং বাছাইবাড়ি সাব জোনাল চেয়ারম্যান অরুণাচল সেইমানো যে ম ফ্যামিলি নি গানাও जों दं কোনো অসুবিধা রকমকে তাপসর সাথে ওকে চলো